Тӥледын валвис куспын дунне вылысь тужгес но тунсыкоез адӟытон, телеадӟытон. Тау бадӟым учкемды понна, ӟеч луэ. Мон кошкисько. Всё, ми записались. Так со форматэз сыӵе. Тон али это так. Всё, не всё, как бы, у меня время. Валаса ӧд вуы-а, мар-а? В смысле? Всё, гожтӥським ни. Тон али серекъяськод или мар? Марлы? Мар вал со али? Сейчас Шибанов лыктоз. Айда. Саша. А вал дак, верай ук, сыӵе форматэз интересный, капчи, тунсыко, пайдаё. Расшифруйте мыным, пожалуйста, мон али, честно. Мае ӧд вала? Честно, мар-а, запись. В том и дело, в том-то и дело. А чё не так? Саша. Да? Давай следующего, уже у нас камера горит. Ага. Бикузин! Как? Нечестно, что ли, всё? Вообще. Саша, блин. Мон али кошкысал ук. Чын но кошкысал. Ну, ми лэсьтысалмы программа солэсь, мар вань. Серьёзно, мар-а? Ӧвӧл, не серьёзно, всё, буйгатск. Вот, верасько ук, верасько ук, возьмай мон тыныд, кытысь, с какой стороны прилетит. Ӟечбуресь, эшъёс, тӥ учкиськоды дунне вылысь тужгес тунсыкозэ но пайдаёзэ телеадӟытонэз, нимыз солэн «Вис куспын», нош мынам нимы Александр Бикузин. И ми та студиын вераськиськом пӧртэм адямиосын, соослэн улонзы сярысь, соослэн ӧнерзы сярысь, дунне шоры учконзы, адӟонзы сярысь. И асьмелы мар ке но тунсыкозэ но пайдаёзэ поттыны тыршиськом. Малпасько, туннэ но пӧрмоз таӵе малпанмы, малы ке шуоно, туннэ ми дорын куноын Удмурт Элькунысь йӧскалык лыдӟиськонниысь ӧнерчи, нимыз солэн Надежда Волкова. Ӟечбуресь, ӟечбуресь, Надежда. Ӟечбур. Тӥ нырысьсэ вуиды «Вис куспын» телеадӟытонэ, но татчы ветлэмды вань ни, «Удмуртия» телеканалэ. Озьы, шонер. И тӥ татын дорады ни кадь, озьы-а, туннэ? Почти. Малы шыпыт? Почти дорам кадь. Ма, бадӟымгес куараен вераны уг дӥсьтӥськы, быдэсак дорам кадь шуыны уг быгатӥськы на. Я. Тодӥсько, тонэ тросэз уг тодмало шуыса, малы ке шуоно, тон туж шер потаськод радио но, телевидение но, интернетэ но туж шер потаськод. Шер, шер, уг яратӥськы. Ачид сярысь учкисьмылы вералод-а, кин тон, кытысь, мар кариськод? Быдэсак биографием верал ма? Ава, вакчияк, вакчияк. Вакчияк тодматскон. Ну, ним-тулме верады ни, соин ик уж интыме тодӥ. Надежда Волкова? О, Надежда Волкова, озьы туж приятно. Вордӥськи мон Алнаш ёросын, ачим Алнаш ёросысь луисько, ужасько йӧскалык библиотекаын, но действительно, шонер вераськод, мон медийной адямиез туж ӧвӧл особо. Малы? Аслам, наверно, характеръя но сыӵе ик, уг яратӥськы, уг яратӥськы, куке монэ снимать каро, наверно. Соин ик уже но сыӵегес. Библиотекаын ужасько, мон мероприятиосын особо уг выриськы. Лыдӟиськисьёсты ӵем уг адӟиськы. Соин ик, кызьы мон шуысал, мынам секторлэн ужез со внутренний отдел больше. Соин ик ми ужаськомы асьмелэн ӧрмыя, шуом. Лыдӟиськисьёсты ӵем адӟытэк. Соин. Вакчияк вералод-а, мар бордын ужед, мар кариськод тон лыдӟиськонниын? Мар бордын, нырысь ик верало, мынам со, кызьы шуыны кулэ, читательёс, лыдӟиськисьёсмы, наверно, кылзӥськисьёсмы матынгес луоз, вуж нимзэ, названизэ отделлэсь верай ке, ёзэтэлэсь, со краеведческий отдел. Шаертодонъя ёзэтын ужасько. Но со ёзэт пушкын вань на милям сектормы. Ӟуч кылын ик верало, сектор национальной библиографии. Со луэ внутренний отдел. Соин ик выриськомы ми, электрон каталог лэсьтӥськомы, огшоры капчи кылын вераса. Мар со сыӵе электрон каталог, мар со сыӵе библиографировать кариськомы, шуомы. А конкретно милям сектормы выре каталогмылэсь нимзэ вералом шат меда, сводный краеведческий каталог лэсьтӥськомы. То есть юрттӥськомы асьмелэн лыдӟиськисьёсмылы, адямиослы, огшоры адямиослы, шуомы, шедьтыны, утчаны соослы кулэ луись информация. То есть со каталогысь адями капчиен аслыз кулэ информация шедьтыны луонлык басьтэ, луонлыкез вань. Солы юрттон понна вот ми озьы ужаськомы. Тани туннэ пумиськонлы дасяськон улсын мон пырай вал сайтады, йӧскалык лыдӟиськоннилэн, и утчасько вал Виктор Шибановлэсь ужъёссэ, кылсярысь, кылбуръёссэ, романъёссэ, ужъёссэ, но ӧй быгаты шедьтыны. Ну, но мон сайтэн мон тодмо ни азьлогес, отчы пырам вань, но толон пыри но, туж секыт сюрес отын. Ну, вань сыӵеез, действительно, озьы сое, ну, кызьы шуод, палэнэ карыны уз луы. В любом случае, со сайтэ пырыса, тӥледлы, лыдӟиськисьлы, одно ик нырысь пыроно ресурсые. Библиотекамылэн кыӵе мар ресурсъёсмы вань. И вот со ресурсъёс пушкын, в том числе, пыртэмын электронный каталогъёс но база данныйёс. Озьы нырысь пыриськод сайтэ. Озьы. Сайтысь шедьтӥськод ресурсы. Озьы, гожтэмез, вкладка ресурсы. Отчы зӥбиськод. Шонер. Собере пыриськод. Если каталог кулэ ке, отын нырысетӥез ик вкладка луоз «Электронные каталоги и базы данных». Пыриськом отчы, и собере уже лыдӟиськись огшоры амалэн аслыз ключевой кылъёсъя, может, авторлэн нимтулызъя аслыз информация шедьтыны быгатоз. Отын ик ресурсъёс пушкын. Или уз быгаты, мон кадь. Или уз быгаты. Ну, если куке лыдӟиськись уг быгаты ни ке, соку тоже курдытэз, кышкемытэз тоже номыр ӧвӧл со, луонлык вань милемлы асьмелы вазиськыны библиотекае. Вань служба милям виртуальной, виртуальная справка лэсьтыны луоз. То есть со озьы ик юрттэ. Сайтын ик вань со луонлык сыӵе вазиськыны, гожтыны асьтэлэсь юандэс, шедьтыны сыӵе книга, яке статья кыӵе ке кулэ тӥледлы, лыдӟиськисьлы. Конечно, соку сыӵе запрос вуэ ке милемлы, ми сое быдэстӥськомы быгатэммыя. Тани, ӵукна лыктӥськод уж дуре. И ӝытозь мар кариськод? Басьтӥськод тон огшоры книгаез. Газетэз-а, кызьы сое пыртӥськоды, журналэз-а, да. Сайтэ. Сканировать карыса. Со кызьы, не совсем сайтэ. Ми сканировать ум кариське. Со уже мукет совсем отделлэн ужез. Сканировать кариськомы, действительно, йӧскалык библиотекалэн сыӵе функциез вань. Соин ик ми кылдытӥськом на, тэтчаса верасько ини, озьы ведь. А кылдытӥськомы электрон библиотека. Вот соос сканировать каро и сайтэ пукто, электрон библиотекаез кылдыто. А ми кылдытӥськомы электрон каталог. Соин ик, кызьы тон шуиськод, ӵукна лыктӥсько мон уж доры, компьютер сьӧры пуксисько, усьтӥсько газетме, и ми газет, журнал, сборникъёсты котькуд статьяез лыдӟыса, котькуд нимаз статьяез нимаз пыртӥськомы каталоге. Соин ик со лыдӟиськисьлы капчиятытэ утчаськонзэ. То есть отын солэн шедьтыны быгатэ информациез авторезъя, названиезъя, нимызъя статьяезлэн. А валам ӧз-мыт котькуд нунал вот усьтыны газетэз и... Вот, тодӥськод-а, мон но малпасько вал, мӧзмыт луоз дыр шуыса, но чик ӧвӧл. Газетын кыӵе гинэ но ивор луылы нуналын, нуналын. Анекдот вань, почтаын ужасьлэсь пе юало. Ну, кудӥз нуналлы быдэ. Конвертъёс, маркаос, газет, журналъёс. Тӥляд ужды сыӵе мӧзмыт ведь. Почтаын ужасьлэсь пе юало. Ма, кызьы мӧзмыт ӧвӧл, ведь котькуд нунал выль дырпус. Котькуд нунал выль дата луэ. Озьы. Ну, тӥляд но озьы ик, озьы-а? Ну, кызьы, мон шуысал, действительно, библиографиын ужаны со рутиннойгес. Отын спокойно, туж внимательно ужаны кулэ, действительно, котькуд пичи гинэ информацилы саклык, бадӟым саклык висъяно, малы ке шуоно, тон уд тодӥськы, туннэ кулэ луоз-а со, ӵуказе кулэ луоз-а, оло нош, на самом деле, 50 ар ортчыса, вот туннэ пыртэм статьяед тынад, информация туж кулэ луоз адямилы со. Вот со пайдалыкез милям ужмылэн. Мон шуысал, ми... Кысӥз ке электротыл, мар кароды? Кысӥз ке электрон тыл, вот сыӵелы милям, в принципе, кызьы, серверамы Со люкаське, со люкаське, со уз быры, со быдэсак уз быры. Валай, валай, валай. Но озьы ик милям всё ж таки традиционный каталогъёсмы вань. Бумагаеныз но вань, так что, ну, ми тодӥськом, информация уз ышы. Архивъёс ӝуаны быгато шуыса. Сыӵе ведь учыр тоже вал. Ӝуало ик дыр но, но вот бумажноез быриз ке, электронноез кылёз, верасько ук, со архивироваться-то кариське. Ну, ярам, ярам, ярам. Уз ышы. Ярам, тани юанэ, туннэ ӵукна мон пырай «Удмурт дунне» редакциысь нылъёс доры, ӵукна ик, 8 но ӝынын. Соос вал ни уж дуразы, соос вал ни уж дуразы, вот туннэ пырай. И соос, мар шуисько, шивась вуиды. Так ми, пе, мон чай юиськом ай. Соин чай юон кутске тани 8 но ӝынын. Кӧнясь пуко, уг тодӥськы, мон 20 минут пала чайзэс юи, кошки собере. Тӥляд ужды вот кызьы кутске? Тӥ вуиськоды и ӵукна ик газет усьтӥськоды и всё. Вот чын ке, 9 часы. Чай юытэк. Берлонгес. Ма, дорын чай юыса вуттӥськом ук. Сиськыса ӵукназэ вуттӥськом ик всё ж таки. А ужан лыктӥськом ке, нырысь ужаськомы ӝот-ӝот. Сэре чай юиськомы. Одно ик чайтэк уг луы. Кызьы шуиське со, чай не пил, какая сила, чай попил, совсем устал, озьы ведь? Озьы. Сотэк уг луы, конечно. Чай юон кулэ. Вераським тани, ну, мӧзмытгес шуыса ужды, ужерды, тӥледыз нокин уг адӟы, тӥледыз нокин уг кылы, нокин уг тоды, тӥ сыӵе бадӟым уж лэсьтӥськоды шуыса, вань, вообще вань печатез архиве, озьы, ну, архиве пыртӥськоды. Ну, ужмы бадӟым, ужмы кулэ, ужмы важной. Туж мӧзмыт ӧвӧл. Ну, кызьы, али вераськи, вераськи. Со кин ке но, может быть, котькуд нунал выль дата. Вот почтаен ужасен. Котькуд нунал выль ивор. Милям выль ивор. А, ма, кыӵе ивор со? Вот милям уж дурын котькуд нунал выль ивор. Но ведь газетъёсын но печатлаське ук со иворъёс. Ну, ми со иворез лыдӟиськом. Лыдӟиськонни со арня кык ортчыса гинэ вуэ ай. Ну, со. Ну, бергес кылем шуиськод-а? Ну, соиз, конечно, вань но, но ничего страшного. Мон шуисько ук со, мон асме шуысал, асьме ужъёсмес верасал ни, бойцы невидимого фронта шуысал. Тани мон тонэ татчы ӧти, тонэ дугдытэм уг луы ни вераськыса. Конечно, мон аслэсьтым ужме яратӥсько. Шып пукиськоды, и татчы лыктыса дугдэмед уг луы, зыбӥськод, зыбӥськод. Озьы ӧвӧл-а? Ӧвӧл. Ми туж шулдыр улӥськом. Мынам вань ни йырам сыӵе сурет, мон тӥледыз уждэс сыӵеен адӟисько. Я, ладно. Эн ни сапан мынэсьтым малпанме. Ум суралэ. Ты не порти мой рассказ, сыӵе вань. Я, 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 валай. Всё. Кызьы тӥ шулдыръяськиськоды? Вот созэ тодэм потэ. Ой, кызьы шулдыръяськиськом. Тӥ трос-а воргоронъёсты? Ой. Жаляса верано, милям отделамы одӥг но воргоронмы ӧвӧл. Кызьы тӥ пусйиськоды, кылсярысь, 23-тӥ тулыспалэз Атыкай музъемлэсь? 23-тӥ тулыспалэз. Но милям быдэсак библиотекамы вань ук пиосмы всё ж таки. Всё же вань соос. Мар кузьмады, мар? Ӧм на вуттэ на. Ӧм на вуттэ? Ӧм на вуттэ на, берлогес люкаськомы на, соиз азьланяз на. Ярам, а кызьы пусйиськоды 8-тӥ мартэз? Ог-огмес ӟечкыласьком. Кызьы? Сяська сётӥськом-а, мылкыд каремъя. Туж бадӟым кыӵе ке со. Быдэс, быдэс лыдӟиськонни тырме дыр сяськаосын озьы. Ог-огзылы кузьмась нылкышноосын. Ну, тани озьы шуысал. Озьы шуысал. Ну, со достаточно сыӵе спокойно ортче. Мон воксё сыӵе ӧй шуысал солы, ажиотаж кариськомы шуыса. Куспамы гинэ отделъёсын, может быть. А так, сыӵеез воксё ӧвӧл. Сяськаосын дынгыр нокин но бызьылӥсь ӧвӧл. А мукет шулдыръяськонъёсты? Мар одно тынад это праздникъёс сярысь прям тодэм потэ, шат? Тодэм потэ ужды сярысь но, ваньмон дырды сярысь но. Кызьы шулдыръяськиськомы-а? Кызьы шутэтскиськоды ужлэсь? Ну, куддыр луэ тани, это всё ж таки, потаськомы культурный выход шуомы, тани музейёсы ветлӥськом вообще быдэс коллективен. Культурный марымын. Так со огезлы мукетыз мешать уг кары ук, Саша. Мукет калыкъёсын но, мукет культура удысысь ужасьёсын тодматскыны кулэ ук. Ленин ульчаын тӥляд ужъюртты сылэ, тӥ потӥськоды сюрес. Чик но отын ум сылӥське. А кытын? Ленин ульчаын ӧвӧл, ми Советской ульчаын. А, Советской. Советская, 11, Саша, вообще-то. Советская, да, со одӥг. Конечно. Ну, мон ялан сурасько соосты. Ленин. Валай, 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 валай. Но отын Ленинлэн синпелетэз сылэ. Синпелетэз сылэ. Вот соин ик мон сое Ленин урам шуса. Валай, но библиотека но ведь Ленинка, вашкала верад ке, Ленинка. Ленинмыз озьы ӧвӧл? Ӧвӧл, национальной, йӧскалык библиотека, озьы. Но Ленинды вань. Вань. И табере юан, вот тӥ шутэтскиськоды, потӥськоды Советской ураме, сюресэз выжиськоды, и отын кибашлыослэн юртсы вань. И отчы мынӥськоды, экскурсия учкиськоды. Вал ветлэммы. Тунсыко, и берен ужамы. Берен уж дорамы, уж юртамы, а мар карод. Обед вискын гинэ часто потад ке, на самом деле, этот потыны кулэ, ужаны. Тани тон, кылсярысь, туннэ лыктӥд ми доры куное. Ну, ӝыны нунал яке быдэс нуналэд тынад ышиз, шуом. Так. Мар карозы, да? Уж юлтошъёсыд, кивалтӥсьёсыд шӧдозы-а, тон туннэ ӧд ужа шуса? Маке тон куасалтӥд, конечно, ӧд ужа шуса. Мон ведь тон бӧрсьы сразу сейчас ужан мыно на али. И, во-первых, мон ведь заявление гожтӥ всё ж таки. Мон ӧй пегӟы воксё. Предупредить каремын. Мар кариськоды, вот, тон туннэ газетъёсты ке ӧд пырты интернетэ? Мар луоз? Дунне куашкалоз-а? Ну, дунне воксё уз куашка, но берегес кыльыса пырто. Одно ик пыртоно, а уг лу-а огзэ кельтыны? Уг лу, уг лу, малы ке шуоно, мон тыныд верай ук ини сое, на самом деле, со котькуд газетын вдруг, может, сыӵе ивор луоз, адями арня ортчыса но вот солы со кулэ луоз, 10 ар ортчыса, тодыны ведь уг лу сое. Тани туннэ нуналын но, на самом-то деле, туж актуально али, туж кулэ луо газетъёс 20-тӥ, 30-тӥ аръёсы поттэмъёсыз. Вот соос, жаляса верано, милям пыртэмын ӧвӧл на. 20-тӥ, 30-тӥ, 1900. Озьы, озьы, 20-тӥ даурлэн кутсконаз потэм газетъёслэн. Со туж, вот со милям сюлэм висёнмы ай, со ӝутэмын ӧвӧл на, сыӵе бадӟым-бадӟым массив со. Но туннэ нуналлы, удивительно, паймоно кадь, паймоно кадь. Туж, на самом деле, вазиськонъёс именно, вот, справка шуиськомы, да, ведь лыдӟиськисьёсмы, вазиськонъёсмы именно со газетъёс. Газетъёсысь содержаниосыз и информация понна кулэлыксы ӝутӥськиз туннэ нуналлы, малы ке. Ну, валасько, кыӵе адямиосты, кинлы, кин тунсыкъяське вашкала книгаосын, кин бугыръяське вообще, кин, газетъёсын шуисько, да, кин вообще ветлэ туннэ нуналлы элькун лыдӟиськонние. Ну, туннэ нуналлы, жаляса верано, особо трос, наверно, лыдӟиськисьёс азьвыл кадь, тани 90-тӥ аръёсын уже ӵошатыны ик, жаляса верано. Но и со, наверно, нормально туннэ нуналлы, туннэ улонэз лыдэ басьтыса. Но в основном лыктыло лыдӟиськисьёсмы со студентъёс, наука удысын ужасьёс, на самом-то деле пӧртэм адями луэ. Ну, тӥ вань ветлӥсьёсты тодмаськоды дыр ни, клиентъёсты? Уг. Мон тыныд верай ук, милям внутренний отдел. Ми внутренний отдел. Соин ик, жаляса верано, может, озьы ик кулэ но со, ми лыдӟиськисьёсты ӵем ум адӟиськелэ. В основном со луэ кыӵе ке бадӟым ужрад библиотекаын ортчытӥське ке. Валамон. Тани верало, туж калык азьын шаплы, чупрес, маскаръяськись, шулдыресь адямиосты, верало, ӵемысь соос пебертыса бӧрдо. А тӥляд ӧвӧл-а, уж дурын быдэс нунал мӧзмыса пукиськоды, пукиськоды, дорады бертӥськоды но. Серекъяса пукыны, наоборот, да, шуиськод? Да. Ӧвӧл. Ми потому что куспамы серекъяса но, бӧрдыса но, ваньзэ ужмес ужаса но вуттӥськомы. Ми универсальный солдатъёс. Кинэ мае серекъяськоды куспады? Ог-огмес но серекъяськомы. Кызьы? Лыдӟисьёсты серекъяськоды-а? Лыдӟисьёсты. Нош ик, нош ик тани та лыктӥз шуса. Ум. Укно тӥ учкиськоды но? Со, во-первых, уже некорректно. Укноосы мынам, кстати, воксё пото не читательёс, не лыдӟиськисьёс доры, а улон корка доры, ЖК «Особняк». Корка учкиськомы ми. Уж дурын пукса, укно учкыса, адӟиськод, кызьы улон ортче. Озьы. Корка шоры учкыса кызьы чебер улон ортче тынад. Самой. Озьы. Ма сыӵе чебер корка укно улам ик пуктӥз но, тани суйын, тани тазьы гинэ лэсь, вуттод тон отчы. Конечно, мар кыле на. Со шоры учкиськом. Мае серекъяськоды? Вот библиотекарьёс, шуом, мар, кызьы соосты серекъятыны? Чиньы возьматыса. Ӧй тӧд. Монэ азьлон, да, чиньы возьматыса но тырме вал серекъятыны, али уг луы ни, уг ни. Али быдэс ки кулэ дыр. О, ки но уз тырмы ни дыр. Ӧвӧл-а, кызьы серекъятоды? Ма, ӧй тӧд, тунсыко кыӵе ке ивор верады ке, анекдот, может быть, тот же самый, ма. Мон тодӥсько анекдот почтаын ужась сярысь. Ма, то сое верад ни, со серем ӧвӧл ни, Саша. Ма, кызьы ӧвӧл? Ӧвӧл ни. Мон со анекдотэз 10 ар тодӥсько ни, весь мыным серем. Актуальностез уг быра. А, ну, датаез-то воштӥське ук, озьы ведь. Шонер, шонер, озьы. Вунэтӥсько утыр. Пинал ӧвӧл ни. Ну, кыӵе, кылсярысь, берлозэ мае серекъяды тӥ? Зэмзэ но вераса, уг тодӥськы ни. Верасько ук, пинал ӧвӧл ни, йырам уг возиськы. Гожъяса келям кутскыны кулэ дыр ини, я. А собере книга кылдоз. Блокнот точно басьтоно ини, малпаськисько ини кемалась со сярысь. Гожъяськыны кулэ, на самом деле, йырын уг возиськы ни. Ярам, та бадӟым, Надежда, вань-а кыӵе ке сӥзёнъёсты учкисьёсмылы, лыдӟисьёсыдлы? Лыдӟисьёсмылы. Мар сӥзьысал? Нырысь ик шудбур. Шудбур. Ваньзэ умойзэ. Но ваньзэ умойзэ, таиз «Мынам Удмуртие» радиоысь. А со тынад кылъёсыд, да, ой, вождэн вай. Со «Мынам Удмуртие» радиолэн кылъёсыз. Озьы-а? А сое верано уг яра, со запатентованный, а. Со радион гинэ чузъяське. Я, но ваньзэ, ваньзэ умойзэ. Ладно. Шудбур луэ соку, да ведь, сӥзьыны? Ойдо, шудбур но тазалык. Шудбур но тазалык сӥзём но обязательно соиз. Но туж куреме потэ ӵемгес, ми доры мед ветлозы. Ми дорын туж шулдыр, а тем более выль зданимес тодӥськод ук, ветлӥд ни, адӟид, кыӵе со чебер. Вообще библиотекаез хотя бы адӟон понна ке но хоть. Малы лыктоно уз ке тӥ доры? Мон тани лыктӥ ке, мае мон отысь басьтыны, лыдӟыны кулэ? Мон-то валамон ветлӥсько, ужкуеныд но вуиськод тон, озьы ведь? Мон пырисько ке но, ну, чай юыны, серекъяны гинэ нылъёс доры пырасько. А лыдӟись кадь мон пыри ке, кыӵе ёзэтэ мон пырыны кулэ, кыӵе книгаез мон мед басьтом? Ну, ведь татын учкыны кулэ, кыӵе адями лыктоз, кин лыктоз, кыӵе муген лыктоз. Вот, а мар тыныд тунсыко? Шаер тодон, элькунмы сярысь тодон понна ке, со краеведческой отдел, естественно, конечно, луоз. Милям отделмы луоз. Вот со ёзэтысь. Кыӵе мон книгаез басьтыны кулэ? Со ёзэтысь. Вот, Саша, сыӵе юан сётӥськод ведь. Милям ведь сомында книгаосмы, ваньмыз со сыӵе тунсыкоесь. Ну, ваньмыз уг быгаты тунсыко луыны. Ма кызьы? Ну, ачид малпамед. Нырысь ик тани Ижкар сярысь, краеведческой, это, Ижкар сярысь информация, это, тодон понна книгаосты, пожалуйста, туж трос соос. А мон понна, мон ачим тани, гужем тани ужамы фондъёсыз интыяз пуктылӥмы выль библиотекаосын, радызъя полкаосы пуктылыкумы, аслым тани паймыса усьтӥ. Милям краеведческой отделамы, оказывается, психология ласянь но туж интересно, тунсыкоесь книгаос вань. Мон сое уг тодӥськы вал, жаляса верано. Удмурт кылын-а, мар-а? А, вал ӟуч. Ӟуч кылын, но краеведческий отделын со милям вань. А малы со? А малы бон уз луы меда? А кызьы со герӟаськемын шаерез тодонэн? Шаер тодонэн-а? А со асьме авторъёсмылэн, асьме элькунын, Удмуртиын, Ижкарын-а, кытын, в общем, элькунын вордӥськем тодосчиос, соос гожтэмын, соин ик милям краеведческий отделын со. Туж тунсыко. Туж. Ужмы тунсыко, Саша. Так что это, быдэсак снимать кариськод татын, это скучно, шуид, сыӵе ик впечатление кылёз. Нет, милям ужмы туж тунсыко, пӧртэм калыкъёсын пумиськонъёс ортчытъяськомы, ми доры ветлыны кулэ. Валамон. Тау бадӟым. Гажано эшъёс, та вал дунне вылысь тужгес но тунсыкоез но пайдаёез шуыса тодӥм ни озьы. Озьы. Пайдаёзэ пызьыртӥм туннэ. «Вис куспын» нимо. Тыршим. Шонер. «Вис куспын» нимо адӟытонмы таин йылпумъяське. Тау бадӟым Надежда Волкова лыктэмед понна. Тодады вайытом, Надежда Волкова ужа элькунысь йӧскалык лыдӟиськонниын сӥё-дано ӧнерчи, со мар ке отын электрон каталогъёсын выре. Саша. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ. Всё.